Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Ковид эскеронъёслы йылпумъянъёс адямиос кие 48 час куспын вуыны кулэ, но вань-а луонлыкъёс? Нош Малая Чепца гуртысь Сюферевъёс юрттэт курыса вазисько. Та семьяын ӧлексы нылаш улэ. Депутатъёс «Земский тренер» программа кутыны ӵекто. Мар та пумысен асьсэос тренеръёс верало? Удмурт луэмзэс нуналлы быдэ табере дӥсь пыр но возьмато Кузебай Герд нылпи садысь пиналъёс. Кин кичӧлтӥсьсы? Ковид эскеронъёслы йылпумъянъёс адямиос кие 48 час куспын вуыны кулэ. Со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез ортчытэм меӵак эфираз. Та вакыт трос ӝожтӥськонъёс анализъёсъя йылпумъянъёсты арня арнялэсь кема возьмано луэ шуыса. Сое герӟаны луэ лэсьтонэ тестъёслэн трос луэменызы. Инвожое, кылсярысь, лабораториос нуналлы быдэ 1500 пала анализъёс лэсьто ке вал, али 5000-лэсь уно. С увеличением количества тестов у нас, к сожалению, начала не справляться лаборатории. Но соответствующее поручение Минздраву дано, и до конца недели будет организовано и заключены контракты с лабораториями и в Удмуртии, и в соседних регионах, и мы удвоим возможности и ресурсы наших лабораторий диагностики таким образом, чтобы в течение 48 часов результат теста у вас был. Александр Бречалов озьы ик вераз валэктонъёс сётонъя эмцентрлэн ужан дырыз сярысь, но со воштӥськыны быгатоз. Али телефон пыр эмконсультациос басьтыны луэ ужан нуналъёсы 8-ысен 21 часозь, нош кӧснуналэ но арняе 8-ысен 16 часозь. Та вакыт кенешонъёс мыно центрлэн ужез уй-нунал ӵоже мед радъяськоз шуыса. Кулэлыкез шӧдскымон: витетӥ коньывуонысен та центрысь эмчиос телефон пыр валэктонъёс сётӥзы ни 9000-лэсь ятыр улосчиосмылы. В результате было принято решение о госпитализации 42 человек. 104 человека сейчас находятся на обратной связи, как раз дистанционно, и 84 обращения консультант принял решение, что передать в поликлинику для того, чтобы непосредственно врач вышел к вам домой. Та вакыт центрын 17 врачъёс но куать эмволонтёръёс ужало. Та арняе ини соос тросгес луозы, та уже ватсаса эшшо 10 эмчиосты кутыны чакламын. Инвалид луон инлыкез ляб тазалыко но сӧсыр адямиослы азьланяз но капчиятыса заочной амалэн юнматозы. Тодады вайытом, эпидемия югдурлы луыса ӧлексы группаез басьтон, ватсаса дырлы юнматон ужъёс коньывуонозь заочной амалъя мынӥзы. Эмъюртъёс ляб тазалыко муртлэсь ужкагазъёссэ асьсэос вотэс пыр комиссилы келязы. Таӵе капчиятэм радлыкъя уж азьланьтӥськоз 1-тӥ южтолэзёзь. Но адями группаеныз соглаш ӧз луы ке, солы аслыз комиссие вазиськоно луоз. Нош лыктоно заявлениен но ковидъя справкаен. Мукет учыръёсы вань юанъёсты капчиятыса вотэс пыр учкозы. Инвалидность пумысен кагазъёсты почта пыр келялозы. Нош Дэбес ёросысь Малая Чепца гуртысь Сюферевъёс юрттэт курыса вазисько. Семьяын ӧлексы улэ. Лизалы али 21 арес. Атай-анаезлы азьвыл сямен ик ки вылазы юртсылэн кыкетӥ этажаз нылэз тубытыны яке отысь васькытыны секытгес но секытгес луэ. Лена Слесарева азьланьтоз. Тазьы мырдэм мурт адямилэн юрттэменыз гинэ Лиза ваське кыкетӥ этажысь. Азьвыл пичи дыръяз анаез но атаез сое ки вылаз ӝутъязы. Нош табере валамон кужым но ӧвӧл ни, нылаш но будэмын ни. Азьло то тань ки вылэ басьтӥсько вал но нуисько, всё. А али то вот тӥни уг ни быгатӥськы, вот али секыт. Ну и всё равно, кызьы шуыны, ар то кошке, и всё равно куке ке но конец луоз ук. Дыр вуоз, со огназ кылёз ук, синкылиосын верало Юферевъёс. Соин Лизалы ас понназ улыны луонлыкъёс кылдытоно. Висъетсэ нырысетӥ этаже васькытоно. Мунчо эстыны со уз быгаты, озьы бере ванна лэсьтоно. Со малпанъёсын ик вазиськизы ёрос администрацие. Юрттэт, 50 сюрс манет, вуиз. У нас средства небольшие, резервный фонд главы района всего 300 тысяч на год. А он рассчитан больше-то на чрезвычайные ситуации. Поэтому мы где-то половину средств резервного фонда тратим вот на материальную помощь для людей, попавших в сложную жизненную ситуацию. Здесь будет Лизина комната. Лизина комната будет, вот тут диванчик стоять, ну, тут мы шкафчик заказали и столик, ну, чтоб это поуже маленько, чтоб ей пошире тут на коляске двигаться. Ну и сделаем везде поручни. Поручни, чтоб она до туалета, вот тут вот, до ванны всё двигалась сама, самостоятельно ходила. Тут вот всё мы как бы для неё оборудовали. Администрациысь вуэм коньдон борды ватсаськиз на ёросысь ӧлексоослэн огазеяськонэнызы люкам уксё, 28 сюрс манет. Асьсэос Юферевъёс реабилитаци центре мыныны люкам коньдонзэс уже кутӥзы на. Мы уже с тазиками не таскаемся, нам уже облегчение. Если сама я бы не была в такой ситуации, не было бы у меня такого ребёнка, я бы тоже, наверное, человека недопонимала, потому что не дай бог никому такого. Но ужъёсты азьланьтыны кулэ на, ӧсэз коляскаен пырон-потонлы тупатоно. Озьы бере, шуныт сётӥсь трубаез но воштоно луоз. Нош со выльысь уксёез кулэ каре. Коньдон курыны дышымтэ Юферевъёслы секыт. Та дырозь уго асьсэ кужыменызы ваньзэ вормыны тыршизы. Сюлмаськытэ Лизалэн мылкыдыз но. Часто плачу в подушку от одиночества. Жизнь, она продолжается, жизнь, она приятная штука, но бывают такие моменты, что хочется всё бросить, но я на самом деле сильно устала бороться со своей болячкой. Это очень больно, это очень трудно. Асьсэлэсь юрттэтсэс Лизалы ӵектӥз ни Эграысь ӧлексы нылпиос понна чаклам инклюзив площадка. Эшшо но юрттыны мылкыд карисьёс луизы ке, вазиськоно яке ми доры, яке Юферевъёслэн семьязылы. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Кезьытскоз, тульпаськоз, трослы му усёз. Таӵе ивор сёто гидрометцентрын ужасьёс матысь нуналъёслы. Верам кылъёс эманы кутскизы ини. Туннэ Ижкар выль лымы улын ӵукнаез пумитаз. ГИБДД-ын ужасьёс тулеп куазьлы рос-прос дасяськимы ни, шуо. Машинаослэн питранъёссы кемалась воштэмын. Ӟырт кезьытъёсты возьмано ӧвӧл, валэкто сюрес вылын ветлон радлыкез чакласьёс. Янгыш луонлэсь утиськон вылысь тол питранъёсты али пуктоно ни. Со сяна, умой луоз машинаез котыр ласянь эскерыны, вӧй суретъёсты воштыны, аккумуляторлэсь ӟечлыксэ чакланы. Нош инкуазез утёнъя но инкуазь узырлыкъёсъя элькун министерство сӥзьыл пӧйшураны малпасьёслы дырыз дыръя лицензи басьтон сярысь тодазы вайытэ. 1-тӥ шуркынмонысен пӧйшураны лэземын койык вылэ, но лэзись кагазъёсты 10 нуналлы азьлогес лэсьтыны кулэ. Куриськонъёсты кутыны кутскозы 22-тӥ коньывуонысен. Ужкагазъёсты министерствоен сяна лэсьтыны луэ почта яке кун услугаосъя портал пыр. Туэ лэземын луоз, общедоступной охотничьи угодьяосын лэземын луоз ыбыны 142 койыкез, со пӧлысь ӝынэз койыкъёс вылэ разрешение сётӥськозы пӧйшурасьёслы, кудӥз ар куспын ыбылӥзы кионъёсты яке ӟичыосты урмон висёнэн нюръяськон понна, яке лэсьтылӥзы пӧртэм кормушкаос, тыризы сылал койыкъёслы. Нош кылемез 50 процент разрешениос сётӥськозы пӧйшурасьёслы, кудӥз сётозы оглом очереден. Тодады вайытом, лэзись ужкагазъёстэк койык вылэ пӧйшурам понна уголовной кыл кутон но ӝыны миллион котыр штраф чакламын. Туннэ ӧнерчиослэн чакламъёссыя, шаерамы 19 сюрс пала лосьёс. Та лыдпус кӧня ке ар ӵоже огкадь возиське ни. Кун Думаысь депутатъёс «Земский доктор», «Земский учитель» программаос борды земский тренерез ватсаны ӵекто. Чакламъя, гуртысь спорт удысэ ужаны лыктэм егит ӧнерчиос но коньдонэн юрттэт басьтыны кулэ. Кыӵе малпанзы та пумысен Ува ёросысь тренеръёслэн? Юрттоз-а ӵектос спорт школаязы выль ужасьёсты кыскыны, тодӥз Вероника Ваулина. Равняйсь. Смирно. Здравствуйте. Уваысь нылпи спорт школаын капчи атлетикая секцизэ кутске. Нырысетӥ но кыкетӥ классъёсысь покчиосын ужа Анастасия Чайникова. Дышетскемезъя со агроном, но спортэз гажан мылкыдыз вормиз, со татын ужан понна выльысен тодон-валан люказ. Нылпиосын ужаны капчи ик ӧвӧл, шуом, но мар ке но вань сётыны соослы, мар ачим тодко, интересно. Соос, вот али мон ужасько пичи нылпиосын, соос ук прямо учко тон шоры, мар тон каркод, кызьы тон каркод, мар соослы сёткод. «Земский тренер» программалэн пайдаез уз шӧдӥськы, ужаны луонлыкъёс кылдытэмын ӧз луэ ке, вера Анастасия Чайникова. Но ёрос администрациын пусъё: спортэз азинтонъя куронъёсты быдэстыны луонлыкъёс вань, мылкыд гинэ мед луоз. Инициативное бюджетирование программая, спортивной уголокъёс, комплекс ГТО, Сыӵе площадкаос вань, но спортзалъёссы вань школаосын, стадионъёссы школаосын. Та программа тунсыко луысал егитъёслы но, вань улӥсьёслы но, но егитъёслы тужгес но. Туннэ нуналлы Ува школаын 11 спорт ӧръёсты азинто, но уг тырмо егит тренеръёссы, кылсярысь, баскетболъя но капчи атлетикая. Выль программа та югдурез тупатыны юрттысал, шуо ужасьёс. Если они аналогично будут делать, вот как земский доктор, учитель, им же там предполагается выплата на жилищные условия. Мне кажется, да, пойдут. Нам нужны специалисты, нам нужны молодые специалисты, которые уже по-другому мыслят. Как бы у нас есть наставники, которые могут их научить, своим опытом, да, поделиться. «Земский тренер» ӵектосэз дэмлаз Кун Думаысь спортъя ялан ужась ӧри. Депутатъёс малпало, выль программа гуртъёсы тренеръёсты кыскыны юрттоз, соин валче вуоно чемпионъёсты будэтоз, спортэз азинтонъя инфраструктураез умоятоз. Выль малпанэз Кун Дума Россия азьмуртлы шараяз ини. Владимир Путин ӵектосэз умоен лыдъяз, но нырысь ик статистикаез эскерыны куриз. Кыӵе улосъёсын уг тырмо тренеръёс, вань-а спортэн вырыны ӟечлыко огетъёс. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Та нуналъёсы быдэс дуннеысь финн-угор калыкъёс чыжы-выжы луэмзэс пусъё. Солы луыса Ижкарысь калыкъёслэн юртазы дӥськутъёсын, киужъёсын но книгаосын адӟиськон усьтэмын. Нош Эстониын быдэс коньывуон толэзь чыжы-выжы калыкъёслы сӥземын. Котькуд ар отчы Удмуртиысь но куноос вуыло вал ке, туэ пӧртэмгес. Шаерамы герӟет луиз интернет пыр гинэ. Нош удмурт лулчеберетэн Эстониын улӥсьёс тодматскизы отысь улосчиосынымы пумиськыса. Суредась-кисьёс Зоя Лебедева, Любовь Коба, Стас Антиповлэн, ваньмызлэн соослэн адӟытонъёссы радъямын Таллинын но, Таллинлэн палэназ но. Озьы ик дышетӥсь луыса ужась удмуртъёс школаосын. Мастер-классъёссэ радъяз Елена Кирт но, дышетӥз лэсьтыны Полина Кубисталэсь чеберъянзэ. Ваньмыз Эстониын улӥсь удмуртъёс пыриськизы кадь та ужрадъёсы. Праздникъёсы гинэ уг, удмурт луэмзэс нуналлы быдэ табере дӥсь пыр возьмато Кузебай Герд нылпи садысь пиналъёс. Нош кичӧлтӥсьсы луиз эшсы но солэн анаез. Наталья Михайлова нылзэ гинэ ӧвӧл, табере быдэс группаысь нылъёсты удмурт чеберайёслы пӧрмытӥз. Одӥг удмурт дэрем нылпи садэ ветлытозь пиналлы окмеке но тырмыт уг луы. Сыӵе малпанэ вуиз Наталья Михайлова нылыз шоры учкыса. Трос нылпиё анай, солэн куинь пиналыз, покчиосызлы дӥсьёс ӵемысь ачиз вуре, нош дӥсьсэ удмурт сямо карыны Ульяна нылыз мылкыд сётӥз. Мыным мамае кельше дӥсь вуре ке. Вроде чебер кадь, но соослы весь тани переодеваться-кыны кулэ, секыт со удмурт дэрем, настоящий удмурт дэремез туж секыт, айшетэз, дэремез дӥсяны. Пужъято футболкае капчи, соос дӥсяны но соослы капчи, и юбка вуро шуса. И со туж кельшиз со. Табере пие но куре: мама, мыным но озьы кулэ, пужъяты, мама, шуэ. Ульяналэсь аспӧртэмлыко удмурт сямо дӥськутсэ соку ик группаысьтыз эшъёсыз но синйылтӥзы. Удмурт пужыосын туала футболкаос но юбкаос анайёслы но кельшизы. Табере Наталья Михайлова соослэн нылпиоссылэн но дӥсязы удмурт сям пыртэ. Старинный вуж дӥсь пиналъёслы уггес яра. А тӥни та уже более современный дӥсь, удмурт пужыосын, соин сое пиналъёс туж шумпотыса дӥсяло, нулло. Вуриськись анайлэн ужъёсыз ог-огзылы уг тупало. Кибашлы огкадь басмалэсь пӧртэм дӥськут пӧрмытыны быгатӥз. Одӥгаз пужыез мукет буёлэн пуктэмын, мукетаз кускертонэз чильпамын. Мне нравится то, что там есть розовый цвет и кармашки. У нас удмуртские узоры. Соослы кельше ке, сыӵе вдохновение луэ, трос но трос вуриськем потыны кутске. Али вуриськись анай пиеныз ӵош удмурт дӥсь малпало, пиос понна но капчиятэм удмурт сямо дӥськут кулэ ук. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Мар ваёз вылез, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.